Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar. Bugün Qırım işğaliniñ 621 künü efirde Zaman, studiyada Şevket Namatullayev çalışmaqta. Noyabrniñ 11-inden Ukraina Rusiyeden elektrik energiyasını almaycaq. Bu aqta Ukraina kömür sanayı ve elektroenergiya naziri Vladimir Demçişin bildirdi. Onıñ sözlerine köre, bu tehnologik adımıdır, çünki Rovno atom elektrostantsiyasınıñ üçünci bloku işke tüşürilecek. Demçişin bildirgenine köre, işlep çıqarılğan elektrika Ukraina içün bütünley yeterli olacaqtır. В середу, скоріш за все, ми перестанемо отримувати будь-яку енергію із Російської Федерації. Це технологічний крок. Kiyevde Bütündünya qırımtatar kongressiniñ Koordinatsion şurasınıñ toplaşuvı keçti. 23 şura azasından 16sı iştirak etti. Olar sırasında Türkiye, Romaniya, Ukraina, Litva, Poloniya ve Almaniya memleketleriniñ vekilleri. Toplaşqanlar Qırımda olğan vaziyetni muzakere ettiler. Tamır halqqa yapılğan basqı, repressiyalar ve insanlarnıñ aqları bozuluvı aqqında söz yürsettiler. Bunen beraber, şura azaları KH haber agentligi ve ATR telekanalına yardım etmege çağırdılar. ATR ve Lâle telekanalları Türksat sputnikinde çıqmaq kerek olğanını teklif ettiler. Toplaşuvnıñ soñunda Bütündünya kongressini Ukrainada resmiyleştirmek ve Birleşken Milletler Teşkilâtında qayd olmaq içün arizanı azırlamaq kerek olğanını bildirdiler. Я должен сказать, что очень большой отклик у литовского населения, поскольку приближается зима, а люди, блокирующие Крым, уже нуждаются в теплой одежде. Мы начали гуманитарную акцию. Мы попросили у жителей Литвы принести теплые вещи, печки, грелки, спальные мешки. И я думаю, в 20-х числах или под конец месяца ноября, ну, мы уже приедем с этой гуманитарной помощью. Bugün qırımtatar liderleri YES temsilcilerinen körüştiler. Meclis yolbaşçısı Refat Çubarov ve qırımtatar halq lideri Mustafa Cemilev Avropa Şurasınıñ çetel işleri boyunca temsilci Federika Mogherini ile körüşüv ötkerdiler. Мы настаиваем на том, чтобы Минский формат уже изменился. И в рамках встреч лидеров стран, членов Европейского Союза, как между собой, так и с руководителями Российской Федерации, тема возвращения Крыма, тема деоккупации Крыма была наравне с проблемами, связанными с обеспечением суверенитета Украины над частью районов Донецкой и Луганской областей. Мы услышали и позицию Европейского Союза, по крайней мере в той части, как ее высказала госпожа Федерика Могерини, что Европейский Союз никогда не смирится с таким брутальным нарушением международного права и с аннексией Крыма. Aqmescitte belli olmağan şahıslar qırımtatar bayrağınen turğan maşinanı aqaretlediler. Qapularında qırımtatar halqına qarşı aqaretlev sözlerini yazdılar ve köpçeklerini teştiler. Vaqia Aqmescitteki Moskoltso civarında yüz berdi. Qurultaynıñ saylav komissiya reisi Zair Smedlâyev bildirgenine köre, bu azırlanğan provokatsiyadır. Очередной раз машину, в которой находилась крымско-татарская символика, в данном случае флажок, поцарапали, написали нецензурные вещи в отношении крымских татар, проткнули шину. То есть такие вот в последнее время уже пару случаев таких вот было. Это спланированная провокация. В данном случае, например, сами те, чьи машины были повреждены, вначале хотели написать заявление в правоохранительные органы, а потом поняли, что это бесполезно, ну, то есть отказались. Ну, традиционно дальше я считаю, что эти провокации будут увеличиваться. Bugün Qırım blokadasınıñ 51. Künü. Tünevin Çaplınka sıñır keçitinde aktivistler Qırımdan elektrik donatmalarını alıp çıqqan yük arabasını toqtattılar. Yükni Tavrida elektrik şirketi yollağan. Tafsilâtlıca Gülsum Halilova bile. Tünevin Çaplınka keçiş sıñırında elektrik eşyalar yüklengen avtomaşinanı blokada cemaatçıları toqtattılar. Yük arabası Aqyardan kele edi. Sımarışçısı Tavrida elektrik işhanesi ola. O, Aqyar gubernatorı olaraq ilân etilgen Aleksey Çalıge aittir. Вообще, тут шины лежат. Вы же подрегулируешь, да? Есть у нас информация, что предприятие принадлежит самозваному мэру города Севастополя по фамилии Чалый. Ну, эту информацию будут проверять правоохранители и будут предпринимать меры государственного реагирования. Yük arabasınıñ aydavcısı işhanede on yıl devamında çalışa. Onıñ aytqanına köre, Tavrida Elektrik yarımadada öz faaliyetini toqtata ve bundan sebep bütün donatma eşyalarnı Ukrainağa çıqaralar. Наше предприятие находится в городе Киеве. Вот. А в Днепропетровске у нас находится склад, куда мы сейчас вывозим э, бывшего, э, ну, бывшего как предприятия, или как можно назвать сейчас бывшее. Оно не бывшее, оно есть. Вот. Ну, короче, э, оттуда нас э, э, выселяют. Мы сейчас переезжаем сюда, в Украину. Со слов водителя, этот грузовик э, выехал в среду прошлую из Севастополя. Сюда этот грузовик э, все время находился э, уже на нашей территории в буферной зоне. Его наши пограничники и таможенники не пропускали. Сюда уже успел приехать и директор этой фирмы. Но опять же, он человек, представившийся директором. С его слов, они там ликвидируют предприятие, переезжают на материковую Украину с оккупированной территории, потому что им там местные э, конкуренты перекрыли кислород и велели убираться из Крыма. Nezaret neticesinde aydavcınıñ eki papka vesiqaları olğanı belgilendi, olar işhane adınen ferqlanalar. Тут же вы показываете на территории Украины Таврида Электрик Да. с адресом город Севастополь. Почему это так мы... Да, почему Два так? пакета? Да. Но для Потому вас что сделали пакет для Украины фальшивый. Один украинский, один А вы это всё русский. показывали? Потому что русские требуют русские документы. Подождите, то, А что на Украине русские там ваши у нас требуют, это нас вообще мало интересует. Что там русские требуют, нам вообще не У вас интересно. должно быть все в соответствии с действующим законодательством Украины. Мы э, в одном пакете видим Севастополь, Россия, отправитель Севастополь, Россия, Филентовское шоссе, м, Сев, Севстрой, сейчас я вам скажу, предприятие Севэнергострой. И второй пакет документов, где отправителем является Таврида Электрик Украина, город Севастополь, Филентовское шоссе, дом 1, дробь 2. То есть э, подделка документов, а, ввод в заблуждение органов, э, правоохранительных органов, органов контроля, которые находятся непосредственно в зоне действия административной границы с Автономной Республики Крым. Aydavcı ise bunı red etmey. Aytqanına köre, memuriyet oña bu vesiqalarnı sıñırdan keçmek içün azırladı. Российский, А на украинской? а на украинском украинский. Это не секрет, это так все делают. Потому что иначе не выйдешь оттуда. Потому что Россия, они требуют свои документы, они не на украинском языке, а на своем языке. А на Украине требуют украинский, на, на украинском языке. Çaplınkağa uquq qoruyıcılar davet etildi. Vatandaşlıq aktsiyasınıñ iştirakçileri bütün vesiqalarnı nezaretçilerge teslim ettiler. Gülsum Halilova, Eldar Tarahtaş, Zaman, ATR. Ukrain aktivistleri siyasiy mabus Gennadiy Afanasyevni doğğan kününen hayırladılar. Aktsiyanı Kyiv merkezinde keçirdiler. Belli ki, Afanasyevni yedi yılğa azatlıqtan marum ettiler, onı terrorizmde qabaatlaylar. Дуже важливо було показати, що про нього пам'ятають, його продовжують підтримувати. І е, друга мета цієї акції, крім просто висловлення підтримки, це поширення послання про те, що треба не забувати про наших заручників в російських тюрмах. Qırımda Polonskiyniñ muavinini yaqaladılar. Tahqiqat komiteti Qırımnıñ rus memuriyetiniñ informatsion siyaset naziriniñ birinci muavini Sergey Dotsenkonı apiske aldı. Onı vazifesini öz menfaatında qullanğanı içün qabaatlaylar. Tahqiqat organı bergen malümatqa köre, Dotsenkonıñ areketleri esasında Qırım bücetine 245 biñ ruble zarar ketirilgen. Belli ki, Dotsenko vazifege Qırım işğal olunğan soñ tayinlengen edi. Moskvada FSB binasını yaqmağa istegeni içün ressam Petr Pavlenskiyni yaqaladılar. Noyabrniñ 9-na keçer gecesi ressam Lubyankada yerleşken FSB kirişinde olğan qapunı yaqtı. Pavlenskiynen beraber Dojd telekanalınıñ eki jurnalistini de yaqaladılar. Olar açılğan iş boyunca şaat kibi keçeler. Olarnı endi azat ettiler, ressamnı ise yaramazlıqta qabaatlaylar. Kyiv merkezinde yerleşken Pavel Tıçına daire müzeyinde fotoressam Konstantin Potapov Qırım adlı sergini açtı. Müellif Qırım dağlarında seyaat etken vaqıt çıqarğan 10. Fotosuretni numayış etti. Konstantin öz işinen Qırım güzelligini köstermege tırışqanını bildirdi. Представлены 10 фотографий, ну, они напечатаны на холсте размером 55 на 85 сантиметров. На э, этих фотографиях изображен горный Крым, собственно говоря, э, тропы и различные, будем говорить так, популярные места. То есть все, кто ходил в горы Крыма, в этих местах был. Даже если он их не узнает, гарантированно они там были. Aqmescitte qırımtatar içtimaiy emek qaramanı Enver Aliyevniñ adını memorial taşta belgilediler. Tantanalı merasimde Qırım kommunistler fırqasınıñ yolbaşçısı Leonid Graç da iştirak etti. Çıqış vaqtında Enver Aliyev çoq çalışmağa sevgenini bildirdi, balalıq ve sürgünlik yıllarını hatırladı. Soñ men dedim, men barmayım dedim. Men dedim, topraq seveyim, men topraqqa işlemeye isteyim. Ya sen topraqqa şeer balası olıp nasıl işleyceñ? Mına mında dedim, pamuq asray ekenler, men dedim, neme, traktore ögrenirim dedim. Men işledim kompleksnıy brigadanı brigadiri bolıp. Geroy yaptılar meni. Bir kere orden Leninnen mukafatladılar. Ekinci sefer Yıldıznen gene ordenlenden bir sekiz-on dane de başqa ordenlerimnen medallerim. Aqmescitniñ yedinci bala bağçasında qırımtatar gruppasını açtılar. Jemçujina bala bağçasında açılğan gruppağa 25 bala qatnay. Olardan üçü rus ailelerinden. Olarnıñ ana-babaları qırımtatar medeniyetinen meraqlanalar. Mecliste ise eminler, böyle vaqia halqara barışıqnı qavileştire bile. Bu noqtada yayınımıznı yekünleymiz. Sizlerge eyi aqşamlar tileymiz. Daima ATR ile oluñız.